Mitos atau fakta, pesawat tersambar petir meningkatkan resiko kecelakaan. Sebuah maskapai penerbangan asal Selandia Baru, Air New Zealand NZ433, harus kembali ke Auckland dengan tujuan ke Wellington karena tersambar petir. Meskipun pesawat tersambar petir merupakan suatu hal yang umum dalam penerbangan, namun beberapa dilaporkan khawatir bila petir disertai badai. Profesor Mamu Haddad mengatakan bahwa tangki ban bakar di sayap tidak akan terkena percikan listrik dari petir. Hal tersebut disebabkan karena di sekitaran tangki bahan bakar terdapat logam sambungan struktural, akses pintu, ventilasi, dan tutup pengisian bahan bakar yang mampu menahan setiap pembakaran dari percikan petir. Sekian informasi dari saya, terima kasih.